Esta noche quiero que escuches con atención, no al narrador, no a tu propia respiración. Quiero que escuches al agua. Dicen en el sur de Colombia, en los pliegues más oscuros de Nariño, que cuando el río cambia de voz, cuando ya no suena a agua, sino a llanto ahogado, es porque ella anda cerca. La Turumama, la madre que perdió a su hijo en el río y que ahora busca en los cuerpos de los demás. Esta no es una simple leyenda para asustar niños, es un aviso. Porque si esta noche estás escuchando esto cerca del agua o con una ventana abierta a la oscuridad, quizá ella ya sabe que estás aquí. Hace muchos años, cuando el monte era más espeso y los caminos eran apenas cicatrices de barro, vivía una joven en una casa de tablas colgada en la ladera de una montaña. Era hermosa, tan hermosa dicen, que ni siquiera los hombres se atrevían a mirarla directo a los ojos, no por respeto, por miedo a enamorarse y perderlo todo. Una tarde el cielo se partió en dos, la lluvia cayó de golpe y el sol se escondió tras una pared de nubes pesadas. La muchacha salió a recoger agua en una tinaja mojada, con el vestido pegado al cuerpo, los pies hundidos en el barro, y entonces lo vio. Ella sintió como su corazón se detenía un segundo. No era un hombre, no era un animal, era algo del cielo o de un lugar mucho peor. La criatura la llamó por su nombre. Le prometió cosas que ningún humano podría prometer, cosechas eternas, que nunca conocería el hambre, que nunca estaría sola, y en medio de la lluvia y el barro, la abrazó, la tocó, la poseyó. Esa noche, cuando ella volvió a casa, había algo nuevo latiendo en su vientre. Un hijo, pero no de un hombre, de algo que no pertenecía a este mundo. Los meses pasaron, su cuerpo cambió. El pueblo empezó a murmurar, no tenía marido, no tenía pretendientes, pero su vientre crecía, duro, tenso, como una fruta a punto de reventar. La gente la empezó a evitar. Dicen que al cruzarse con ella, sentían un frío raro, un escalofrío que les subía por la espalda. Dicen que los perros le gruñían sin razón. Hasta que, una noche, comenzaron los dolores. Se dobló en dos. Sintió que algo la desgarraba por dentro. Nadie acudió cuando pidió ayuda. Nadie quiso entrar a su casa. Por instinto, por desesperación, salió tambaleando hacia el único lugar donde el dolor parecía llamarla, el río. Cada paso dejaba una mancha oscura en el piso. Sangre. Su respiración se cortaba. Sus uñas se clavaban en la tierra. Llegó a la orilla. Se arrodilló sobre las piedras frías y ahí parió. El llanto del bebé se mezcló con el sonido del agua. Era pequeño, demasiado frágil. Lo sostuvo un segundo entre los brazos, temblando, empapada de sudor y sangre. Sus ojos se cerraban, la cabeza le daba vueltas. El mundo se apagaba y se desmayó. Su cuerpo quedó tendido en la piedra, inconsciente, inmóvil. El bebé se movió, pataleó una vez y resbaló. Cayó al agua. El río helado lo recibió sin piedad. Lo arrastró con una fuerza que ningún recién nacido podía resistir. El llanto se hizo más agudo, más lejano, más ahogado, hasta que desapareció. El río se lo tragó. Horas después, la mujer despertó. Todo estaba frío, su propio cuerpo entumecido, el vestido pegado pesado. Miró sus manos vacías. El charco de sangre reseca todavía marcaba la piedra, pero no había bebé. Al principio pensó que alguien se lo había llevado. Empezó a gritar nombres, a llamar a gritos a una ayuda que nunca llegó. Desesperada, se lanzó al agua, buscó entre las rocas, bajo las ramas, se arañó los brazos, se abrió las rodillas, no encontró nada, y entonces lo escuchó. Un lloriqueo leve. No encima del agua, desde dentro, desde el fondo. La voz de su hijo mezclada con el rumor del río se volvió loca. Su mente se quebró en 1000 pedazos. El mundo dejó de tener sentido. Solo quedaba una idea fija, un único pensamiento, encontrarlo. Desde esa noche empezó a caminar contra la corriente, siempre contra la corriente, como si pudiera desandar el tiempo, como si pudiera deshacer el momento en que el río se lo arrancó.
Caminó días, semanas, años. El dolor la fue deformando. Su piel se pegó al hueso. Sus ojos se hundieron en órbitas negras. Sus manos se alargaron como raíces retorcidas. Sus senos vacíos de leche crecieron de forma antinatural, dos masas pesadas, flácidas, que caían hasta el suelo. La carne no soportó su propio peso. Tuvo que colgárselo sobre los hombros, como dos sacos malditos que golpean su espalda con cada paso. Y sus pies se abrieron, se rompieron, se deformaron hasta convertirse en pezuñas de mula, duras, agrietadas. Cada huella que dejaba en el barro era una mezcla de mujer y bestia. Ya no era humana, era otra cosa. Un recordatorio viviente de un pacto con algo que jamás debió tocar a un ser humano. Desde entonces, el monte la conoce con un solo nombre, la Turumama. Dicen los viejos que la Turumama no tiene descanso, que todas las noches recorre la orilla de los ríos, quebrada, encorvada, arrastrando las pezuñas por el barro, dejando surcos oscuros a su paso, y que mientras camina, gime. Su lamento no es un simple llanto, es un alarido apagado, un quejido largo que se mete en los huesos. A veces, si afinas el oído, puedes distinguir las palabras. Ay, ¿dónde lo hallaré? ¿Dónde lo encontraré? Eso es lo peor, no se acuerda del rostro de su hijo. Recuerda el vacío, el hueco en los brazos, y cualquier niño puede llenarlo. Por eso los campesinos les dicen a los pequeños, cuando escuches llorar cerca del río, no mires, no te acerques, no respondas, porque si un niño escucha ese llanto y siente lástima, está perdido. La Turumama se asoma entre la niebla. Su silueta encorvada se recorta contra el agua. El cabello le cuelga pesado pegado al rostro. Los senos enormes se le deslizan por los hombros, rozando la tierra mojada. Si el niño se acerca, puede que al principio vea a una mujer triste, llorando con el rostro entre las manos. Una figura que inspira compasión. Una madre rota. Ella no levanta la cabeza, no hasta que lo tiene cerca, y entonces levanta el rostro de golpe. Lo último que el pequeño ve son unos ojos negros, vacíos, una boca demasiado grande y unos dientes torcidos que no deberían estar en un rostro humano. Después solo queda el sonido del agua. Por la mañana, los padres encuentran huellas de pezuñas mezcladas con las huellitas descalzas del niño, desapareciendo hacia el río. Nada más. La Turumama no solo odia el vacío en sus brazos, también odia a los hombres, sobre todo a los que regresan borrachos de noche. Los arrieros cuentan historias que nadie quiere repetir cuando cae el sol. Dicen que la han visto cambiar de forma. Una noche, un arriero volvía del pueblo. Llevaba demasiado aguardiente en la sangre, la lengua pesada, la mente nublada. El camino bordeaba el río y la luna apenas se reflejaba en el agua oscura. De pronto la vio. Una mujer joven, hermosa, de cabello largo y brillante, parada junto a la orilla. Su vestido se pegaba a la piel, marcando curvas perfectas. No se movía, solo lo miraba. El hombre sintió el corazón acelerarse. Se acercó, arrastrando las palabras. «Buenas noches, ¿estás sola?» La mujer sonrió apenas, le hizo un gesto con la mano, invitándolo. La voz suave le dijo: «Ven, hace frío, acompáñame un momento». Él dio un paso, otro, y cuando estuvo tan cerca que podía sentir el olor de su piel, todo cambió. El cabello brillante se volvió una madeja de lodo y hojas podridas. La piel perfecta se arrugó como pergamino seco. Los ojos se hundieron en dos pozos negros. La boca se abrió demasiado, hasta casi llegar a las mejillas, mostrando dientes rotos amarillos puntiagudos. Los brazos que antes parecían delicados se convirtieron en ramas duras que se aferraron a su cuello. Lo arrastró hacia el río con una fuerza que no era humana. El hombre intentó gritar, pero el agua llenó su boca. Sus últimos pensamientos fueron una mezcla de terror y arrepentimiento. Al amanecer, la mula apareció sola en el camino, inquieta, respirando fuerte. En la orilla del río, las huellas de pezuñas se mezclaban con las botas del arriero. El cuerpo nunca apareció. Hay algo más, algo que muy pocos se atreven a contar. La Turumama no come como los vivos, no busca pan, ni carne, ni frutas. Busca brasas. Dicen que, cuando entra a una casa en la noche,
No toca puertas, no hace ruido, pasa como el viento, como un suspiro helado. Se planta frente al fogón encendido, se arrodilla, mete las manos en las brasas vivas y empieza a comer. Se lleva los carbones a la boca, uno por uno, masticándolos despacio, como si fueran pan recién horneado. El olor a carbón, a ceniza fría, queda pegado en las paredes días enteros. Cuando se va, deja la casa helada. Y siempre, siempre, deja una marca, una huella de pezuñas cerca del fogón, o un hilito de agua donde no debería haber agua. Por eso en los pueblos de río, las abuelas dicen: apaga bien el fogón antes de dormir, que la turumama no venga a comer en tu casa. Tal vez piensas que todo esto no es más que un cuento, una historia vieja para mantener a los niños lejos del río y a los borrachos lejos del aguardiente. Tal vez sí, o tal vez no, porque la leyenda, como el agua, va cambiando de forma, se cuela por rendijas, llega a lugares donde antes nadie la conocía. Hoy tú la estás escuchando lejos de Nariño, lejos de esos ríos fríos, tal vez en tu habitación, tal vez con los audífonos puestos, pero dime, ¿estás seguro de que estás solo? Recuerda lo que te dijeron. Cuando escuches un llanto en la noche, cuando sientas que alguien llama a un niño que no existe, no te asomes, no abras la ventana, no respondas, porque desde que comenzaste a escuchar esta historia, ella también empezó a escucharte a ti, y ahora sabe que hay alguien en algún lugar con los oídos bien abiertos y con algo que ella perdió hace mucho tiempo: calor, respiración, vida